Орто Халыма куоратыгар Чэбдигирдэр кииҥҥэ сылга 130 кырдьаҕас доруобуйатын туругун тупсарар. Бэтэрээннэр уонна инбэлииттэр кииннэригэр киирбит киһи 18 күн устата эмтэнэр, сынньанар. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүн. Блин, кнопканы баттым. Чэ, уот тахсыа уонна вибрациялыа. Чэбдигирдэр киин сиэстэрэтэ ыксаллаах быһыы-майгы тахсар түбэлтэтигэр үөрэх ыытар. Ол курдук дырылаан биллэрэр хары браслетын киин үлэһиттэрэ бу күһүн сакаастаан ылан, ити курдук хас саҥа киирбит киһиэхэ илиитигэр кэтэрдэллэр. Стрелец именно персональный маннык оповещение диэбит курдук. Хас биирдии киһи маннык браслет кэтэһэллэр, онно вибрациялаан холобура баһаар буолбутун билиннэрэр. Орто Халыма оройуонугар Чэбдигирдэр киин 2004 сылтан аһыллан үлэлиир. Бу сыллар устата үгүс аҕам саастаах дьон манна доруобуйатын туругун тупсарда. Ол курдук массаж араас көрүҥүн, физиопроцедуралары, онтон да атын киһи доруобуйатыгар туһалаах эмтэниилэри анал үөрэхтээх специалистар оҥороллор. Дьокуускай сорох даҕаны сынньанар кииннэриттэн ордук туруктаах, тутуулаах, оннук көрүүлээх-истиилээх, оннук ыраас. Сүүрбэттэн тахса сыл хараҕынан инбэлиит Ким Бандеров манна сылга хаста эмэ киирэн тахсар. Икки хараҕынан көрбөт кырдьаҕас киһи холкутук көрүдүөрүнэн сылдьарыгар истиэнэҕэ тутуһан хаамарыгар перила оҥорбуттарын махтана кэпсиир. Кыамньылаахтар. Онтон аатыахпына биһиэхэ. Ити курдук чэбдигирдэр киин кыһамньылаах үлэһиттэрин көмөтүнэн бу сылга барыта 130 аҕам саастаах дьон эмтэнэн, сынньанан, сэргэхсийэн таҕыста. Александра Хабычарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.